Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar nojuwan ókkol, maa boináin ókkol, alem ulama ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 25 tarík, 11 mac, 2024. Onorár miyontú kissú mocuwara loi házir óiyi. Rohingya pablik hísabe añára honó uggúa appuer bútore, tonzimor bútore añára nái. Añára pablik anni kumor hálotor uore diyóre kissú mocuwara dibolla pablik anni loiyóre házir óiye de báiyain. Toi yiántu hoddin age añárar mastor Tuankin umra goríbolla aiccé hoiyé, eçé guruf ot dekír. Te ere mazé de asé añárar kissú Rohingya báiyain 10-12 házar anik mastor Tuankin loiyóre dol óiye. Te dol óiyore ki hoiyé, ki no hoó, tará ki ejendar uore hotábattára hoiyé de ín, ki nam bore hoó, social mediar mazé uçí aiccé, video loiyóre, honnúa honnúa asé, honnúa honnúa nái, onorá beggún deikkó ki hoiyé no hoó. Te hér bútore asoliyot hotá ziyán asé, mastor Tuankinge ze hotá uán asól hotá hoiyé, yián honó video mazé uçí no aiyé, yián honó social media mazé uçí no aiyé. Añárar Ratimor Ismaile ze hotá uán hoiyé, híyan loiyóre mastor Tuankin loiyóre ze hotá e guruf rum íbar mazé hoiyé, ín asmane zobine forok. Hér bútore mein hotá óiye de, hér bútottu añára hóbor loiyí, añárar kissú fúañijja ziyó hér bútore, 12 zonor bútore giyé de endilla báiyain ó asé, tarár torfóttu añára hóbor faiyí. Te hóbor óiye de honnán, mein hotá óiye de honnán, kissú hotá mastor Tuankinge hoiyé de hér bútore, tará 12 zonor jowal mobail zibá asé, ín lifílle. Te kissú hotá hoiyúm, ín honó hálotor mazé social media mazé no za foribó. Eén hoiyóre mastor Tuankinge kissú mocuwara diyé. Yián mocuwara óiye de ki eén hoilé, barir mazé buzáito sailé, tóile mastor Tuankin tará zibá NGO fuzari zedún asé tará, 2012 lóti NGO honnúa, yián onorá beggún zano. Ar NGO íbar bútore honnúa honnúa asé, yián ehón añáttu nam dóri hoó no forer, onorá Rohingya báiyain ókkole beggúne zano. Hítara de asé uggúa National Difai Army toiyar goríbolla buli, yián de asé mastor Tuankingor foila mobail rekod video gorí no faribó, eén hoiyóre de asé toufik íba tuillé. National Defense Army tulíbolla taráttu 95% lóti oke óiye buli hoi báiyain ókkolore buzái di. Aññí e hotá uán hoitó saidde, añára Rohingya koumor bútore na ettefaki hone gorér hoódde yián buzáito saidde. Tóile National Defense Force hoóde íba, army hoóde íba, zodi tulíle, tóile 2016 9 October lóti aijja foijjonto Arkanor bútottu Rohingya koumor abas loi, Rohingya koumor amir sábe, Rohingya koumor komandare Arkanor bútore tákiyóre self defense Rohingya koumolla gorédde yían fura duniyaiye zane. Ar ze amir sáb Arkanor bútottu Rohingya koumor hókolla bóli self defense gorér, Yó uggúaye cokól dahái, bodigard rakíyore, fura duniyar mazé mace mace, bosóre bosóre, statement ókkol Rohingya zoban loi fura duniyaré dedde yían onorá beggúne hoói faró, beggúne zane. Tóile fura duniyaye Amir sáb, Abu Ammar Jununi sábor statement yían fúner, ibá Rohingya koumor self defense goríya fati diye, fati uggúa Arkanor bútore self defense gorédde yían ICJ lóti hóbor asé, fura duniyaye zane. Ibá loi kiyólla itará miliyóre ham nogorér. Ere bútore ebela kemor mazé hoódde ki, hoódde añára ettefak óiyi, añára fati beggún loi millí, yían bilkúl misá hotá. Itarár moksúd yían noó mor báiyain. Mein moksúd onorá añárattú buzá foribó ki de yían. Tóile añárár Mastor Tonking, Mastor Neseleng, Malaysia zaiyóre midiyar miyanti statement dedde, mocara dedde ki, yáni lakór uore lóti Rohingya Malaysia zagar mazé bairul loiyóre gólibar asé buli hoi hotá yían kiyólla hoiyé? Yían bilkúl sóiyi, tarár mastar plainor mazé asé de yían. Honnántu faa zadde en hoilé, murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, zedún añárar pablik báiyain ókkol así, onorá añára hámica hoóidde tuáñra beggún mili zuliyóre ham goró. Arkanor bútottu Amir sábe kenná kenná thaime thaime ettefakor abas der. Itará honódin ettefak noóibo. E foijjonto Rohingya beggún hótom ói zaibói. Ettefak Rohingya koumoré añárar Mastor Tonking sáb tará, Nurul Salam sáb tará honódin ettefak óito nodibó. Yíanor wajá ki? Yíanor maáni ki? Yíanor motolob ki? En hoilé onorá fúni soó, aññí ki hoitó saidde yían. Tóile báiyain, ehón ARSA ye haré marer? Rohingya koumor hók loibolla haré mara forer? Mog bagiré marer. Tóile militariye haré marer? Arkanoré hefazot rakíbolla. Tóile Mog bagiré marer. Tóile National Defense Force hoódde ibá ki? Yíanoré buzá foredde. Añára ziyán ekkán ettefakor abas der, yían honódin ói nofaribó hoódde yíanor ekkán sábut adde dolil onorár miyantu diddi. Ziyán añárar Mastor Tonking sábe mobail bon gorí rekod nogoríbolla bóliyoré hotá ziyán buzáiye yíanor hotá hoóidde. National Defense Force óiye de ibá báiyain, ibá NUG r andare, NUG r bútore góliyoré ibá goríbo de. Toóu NUG r bútore góliyoré zodi gorá forer en hoilé, Mog bagi yó NUG r bútore asé. Tóile Bormar militari ulla óiye de, PDF zibá banaiyé, NUG ye íba loi mukabela gorédde Bormar armiye, Bormar militariye. Zibá ehón ítara zibá NUG ye fuzari asé, Mastor Tonki sar tará, ibá de asé mani National Defense Force buli hoiyóre tará banaiyóre, hodún óiya noóiya Rohingya nojuwan ókkol loiyóre Arkanor bútore dali dibolla, hótom gorí dibolla, yián cúru goijjé de. Toi ítara NUG r bútore uggúa bajet asé, boro uggúa bajet asé NUG r bútore. Tóile National Defense Force ore modot goríbar bajet íba. E bajet íba loibolla buli añárar Mastor Tonkin tará bajet íba tarár andare aníbolla buli taráttu hámaha National Defense Force toiyar goríyore ki nam buli hoó dahá forer. Toi ibáre de asé Rohingya koume fosón gorér né, Rohingyar pablike fosón gorér né, Rohingyar pablike de ARSA re fosón gorér de 95 percent e. Tóile 95 percent e de to fosón gorér, ítara National Defense Force ibáre de asé, mani supporter no fadde étolla buli Malaysia zaiyóre, Bangladecót zaiyóre, añárar eçé aiyóre, héndilla zaga zaga komiti ókkol banai diyóre, ki nam buli hoó, National Defense Force or, ki nam buli hoó, supporter ókkol toiyar goríbolla buli e añárar maictor tuáñgin tará minnot adde kucíc yián gorédde. Yián añárattú buzá foribó. Toh main politic óiye de tarár ki, NUG r bajet ibá keéngorí óre házir goríbo. Tai NUG ttú bajet ibá loiyóre, tará dóro endilla, zendilla yad asé, Muhájer kemor dahait gunda toiyar gorí Rohingya koumoré borbad di féler. Endilla fuain suain banai, híbar dece ki nam buli hoó National Defense Army buli hoó nam diyóre, Arkanor bútore Mokor fúañti gola dibolla, Mok bagir fúañti milaiyóre gola dibolla, ARSA re maribolla, Bormar military re maribolla, NUG r bol loiyóre, NUG r modot loiyóre. Tóile ziín sólak asé, sólak ibáre zendilla Mokore bumbari goríyóre aziya luksán gorí féler, héndilla sólakor uore Bormar military re asé bumbari gorí, ki nam buli hoó, mari félaibo de yián tuáñgin tará hoó fare. Étolla buli óre maictor tuáñgin tará manúic ze tarikor modde military ye maribó, tará zeto edá hottí, defense force gola dibo, NUG r fokké, PDF gola dibo, tóile ki nam buli hoó, PDF or manúic buli hoó hoi, ki nam buli hoó, zedún Arkanor modde 5-6 lak anik Rohingya Musolman asé, iínoré de asé bumbari gorí maribó, sede bedore zaibogói, gór duar furi zaibogói, manúic de asé mani, ki nam buli hoó, baáre niyoli zaibogói. Toi baáre niyoli zaile hoçé zargói, Malaysia zargói. Hétolla buli óre lak lak manúic Malaysiar modde gólibar asé buli hoi, maictor tuáñgin loi, nesenel loi Malaysia zaiyóre midiyar mintú report ibá di di. Onora añárattú báfiyóre yián lof failam de. Toh murubbi ókkol, e bajet ibá hók boinne de hár? Ibá ARSA r hók boinne de. ARSA larái gorédde Rohingya koumolla. ARSA r army ye larái gorédde Arkanor bútore. ARSA ye kiyólla bajet ibá no lor? ARSA ye zodi bajet ibá lode óile, hámaha añáráre Mok bagi ehóno rait di no fare. Añáráre rait dibo de hone? Ódode Bormar military ye dibo de. Rohingya buli hoó kobul gorí loibo de hone? Bormar military ye loibo de. Rohingya taironsa buli hoó mani lowa foredde háttu? Bormar military ye loi faribo de. Mok bagi ehóno añáráre loi no faribo, Rohingya koumore ehóno mani loi no faribo. Tóile military hoó de íballa ICJ r modde mamala uiththé de. Tóile military r torfóttu ki nam buli hoó, Rohingya Musolmanoré repatriation loi faribo de. Mok bagiye repatriation gorí no faribo. Étolla buli óre ARSA ye zodi NUG r bajet ibá dóre de óile, ARSA ttú yó NUG ye zikká maitto hoó ikká mara foribo. Toh marile 6 lak asé de Arkanor bútore Rohingya, iínoré de asé Bormar military aiyóre bum dháli diyóre beggún mari félaibo. Hétolla buli ARSA ye ki gorér? NUG loiyóre, NUG r SI loiyóre nái. Tóile duniya ehón dui bák ói giyói, onora dehór. Bormar military r fúañti Racia adde Cina, NUG r fúañti Yurop adde Amerika. Kéla soledde héndilla. Mazé hále doliyóre mari féledde honnúr? Rohingya ókkolóre. Arkanor zagat, muhájer kemot. Te hétolla murubbi ókkol, báiyain ókkol, añáráre endilla gorí kiyólla onora murubbi ókkol, activist ókkole eto dóilla mamala kiyólla bútore bútore onora ki nam buli hoó defense force banaiyóre de asé koumoré dóngco goríbolla ziyán ekkán plan program gorór, yían becá bicí Rohingya koumolla luksán óibo. Edde hotte hoódde hondilla ettefak gorór, ettefak keéngorí ói faribó? Onora ettefak hondillalla goródde? Defense force ore de asé ki nam buli hoó modot goríbolla, defense force ore de asé support gorí ki nam buli hoó ARSA re maribólla, Bormar military re maribólla. Te onora ziín NGO fuzari báiyain ókkol asó, hás gorí añárar Mastor Tuanki, Nesar Leng, añárar Nurus Salam, añárar MP Suemong, añárar Anuar bái, añárar Wewenu, zedún de asé onora asó, onora yar age de asé ki nam buli hoó haré muhábbot goittá, Bormar military re muhábbot goittá. Bormar military re átot loiyóre haré attack goittá, ARSA re attack goittá. Yá zeto Bormar military ye de asé Arkanor mazé ki nam buli hoó, Mog bagiye zeto larái gorér, Mog bagire zeto Bormar military ye marer, Mogottú tagot óiye buli hoi, onora koumore de asé doilla bodoilla buzáiyore, NUG ttú bajet ibá házel, bajet ibá loibolla buli, ki nam bóli hoó, Arabbar dece Mokor ikká óiyore, onorá dece Bormar military attack gorór, ARSA re attack gorór. Ar noóile añárar mastor Thongkinge ze hotágun 12 zon báiyain ókkol dol óiye dé eçé, zibá dece National Defense Force banaibálla bóli óre ziyán mocuwara diyé, honikiyó sual, yiánor mazé sual gorí nofaribá, en hoiyóre mastor Thongkinge kiyólla hoiyé. Sual uán aiyér deri, Defense Force añáráttu Arkanor bútore asé dé noó ni? Arkanor íba de ki nam bóli hoó, NUG ttu bajet loibálla toiyar nái. Toi itaráttu bajet ibá loibálla bóli, ki nam bóli hoó, Defense Force banaibó bóli hoó, fura koumoré dece, ettefakor cókolor uore, ki nam bóli hoó, nozor rakíyore, ki nam bóli hoó, koumoré dóngco goittó sódde noó niki? Eé? Aziya onorá 2012 lóti, zedún oi baár decór mazé añárar Ruáinggalla ham gorór bóli hoói, 2012 mazé genocide goijjé, onorá zedún activist ókkol asé, beggúnoré duniyaiye welcome goijjé Ruáinggár babote. Onorá aijjó foijjonto eggúa IDP camp ottu, 2012 IDP camp ottu Arkanor bútottu eggúa manúic farar mazé loizai di nofaró. Human traffic, 2012 lóti human traffic ói Ruáingga koum dece hálotor mojbur óiyore Arkanor bútottu niyoli zargói de íbaré rukí nofaró. Yar baade yó 2017 mazé zedún manúic añárar báiyain ókkol ki nam bóli hoó muhájer camp or mazé genocide háiyore aiccé, yíanor uore cánti aní nofaró. Yíanor mazé aró oinor mazé fúdiyore ki nam bóli hoó dhahait toiyar gorí, gunda toiyar gorí, koumoré dece nizor koumoré nize marabor. Onorá nizor muké hoiyó de endilla sábut asé, dolil asé? Onorá ekkán ham gorí faijjó de endilla asé né? Onorá hoódde añára Argentina mazé ham goijjí, Argentina court or mazé ham goijjí. Aññí hoóidde public aní loi sual gorídde Argentinar court ottu ki goríba de onorá? Min Aung Hlaing ore fáñci di feliba de né? Toi Min Aung Hlaing ore fáñci di diri, aró de 100 Min Aung Hlaing asé. Ín ham nogorí boi táibo né? Añáráttu Argentina loi faida nái to. Añáráttu self defense gorá foredde na. Aijja ARSA ye hodún ham gorédde Arkanor bútore. Onorá beggún hoói fari baade yó ARSA re bad diyóre, ar bar ARSA re maribálla bóli National Defense Force banaiyóre, NUG r modot loiyóre, zibá plan program gorór, yían beca beci golot óibo. Beci golot óibo. Ruáingga koumoré ar bar dece genocide ar bar areggúa cúru gorá faibá de 2025 or mazé. Onorár master plan or mazé yían asé. Ar noóile kiyólla Malaysia zaiyóre, edún edún manúic aái zaibói, Malaysia gólibo lak lak manúic, kiyólla hoi faijjó? Onorár plan or mazé híba asé de hétolla. Onorá NUG sáñt loiyóre PDF or mazé sáñt dile motton Bormar military muhálef ói zaibói Arkanor Ruáingga musolman. Arkanor Ruáingga musolman Bormar military ulla ói zailé motton Bormar military ye Arkanot asé de tura mura Ruáingga fara fara aiyóre bumbari goríbo. Yar baade repatriation ó nogoríbo. Córo bajet háibolla, NUG ttu bajet íba loibolla bana. Koumoré dufai nodiyó bái. Allar waste ettefakor sáte Arkanor híbar, híba sára onorá haná ham gorí nofaribá. Onorá kiyólla nam Defense Force kiyólla nam diyó de? Onorá RSO nam diyó de noó ni? RSO, agor RSO de ezzonó de nái. Beggún óiya noiya fuain loiyóre de asé ki nam bóli hoó, koumoré hoto dóilla zulum gorér, hoto dóilla mamela gorér. Ar zodi onorá zodi practically ham goittá fori aijja 7 bosór, 8 bosóror mazé zendilla ARSA Mondur uttore de asé tará, ki nam bóli hoó, sekéñ ókkol loiyóre roiyé. Onorá Mondur doóinottú zaiyóre kiyólla góliyóre larái nogorór? Itará Mondur uttore asé, onorá Mondur doóinottú kiyólla nogólor? Ar bar ettefakor abas bóli hoiyóre ettefak diba hondilla? Ettefak diba ki nam bóli ARSA ttu zuraiyé de saman ín beggún onoráre di fela foredde na ettefak? Uggúa ARSA r manúic bóli hoiyóre kemp or mazé baijja baijja mari felor beggún. Ín na ettefak? No báiyain. Endilla gorí zulum nogoijjó ar. Hás gorí añárar bái mastor Tonkin sáb. Allaré zuab diya foribó bái. Onorá zindigi bór e Yuhudi Nosarar beton hái hái onorár kolof mozbut asé, hondilla ói giyé Allahu alom. Yián kissú buzí nofarir. Ar National Defense Force banaiyóre Rohingya koumor hók loiba de yíanor guarantee ki? Uggúa Haindafara neme fañsor gáñti loibolla uda hodún mori giyói. Kiccú gorí nofarer. Kintu ebela Rohingyar noujuwan fuain hodún lam agaiyó no sine, buijjé no sine, foicá di di, foicá di di, bútore golai golai hodukkún fuain mari félaiyó onora, ARSOr nam di diyóre. Etolla ó báiyain, hás gorí Rohingya pablik báiyain ókkol, itarar main moksód óiye dé NUG ttú bajet lóibolla, ki nam buli hoó, National Defense Force buli hoiyóre, banadde NUG r bútore góliyóre, ki nam buli hoó, ARSA re de Bormar military re attack goríbolla. Ehón Bormar military ye maredde haré, Rohingya koumor ducmonoré. ARSA ye maredde haré, Rohingya koumor ducmonoré. Tóile ehón itara defense, National Defense Force buli hoi banaiyóre maraibó de haré, ARSA re, Bormar military re, NUG ttú bajet lóiyore. Tóile ebela ettala hoddúr assan ade zobinor forok fori giyói itarar politics or mazé. E hotá yián Mastor Tonking e 12 zon manúic boiccí de eçé, Kuran matár loi hoilé uda hoppara diya no foribó, hére bútottu uggúa báiye añáre nize baze dol óiyore buzáiye de, main hotá óiye de, Mastor Tonking e mobile loi fille, record ó goittó no de, ki nam buli hoó, National Defense Force tará de ze 95% toiyar goijjé. Ibáre support goríbolla tuáñra zaga zaga, zaga zaga committee goró. Ó, añára Mastor Tonking, honodin no faribá ó bái. Honodin no faribá, kiyólla onorar kolobor mazé hono saf sutura nái. Onorar uore Rohingya koumor boddua asé. Ar noóile UN Assembly r mazé azi alhamdulillah, 57 decor, decóttu ki abas tuille, hás gorí añárar sofire ki abas tuille. Rohingya koumor hók faa foribó. UN Assembly mazé abas tuille né náki no tule? Rohingya koumor hók faa foribó. Bana Bangladecóttu repatriation óibo de no. Héndilla Thailand ottu, Indonesia ttu, Malaysia ttu, India ttu, Pakistan ottu, aró zaga, añára roi de entú beggúnottu ki nam buli hoó, hók loiyóre Arkanor bútore zaa foribó. Híyanor mazé NUG attack goijjé né? 57 dece NUG re fosón no goré to? NUG attack gorí aiccé né mamela yíanot? Mohora NUG r hotá no táke. 57 decor hotát táikki de. Añárar Mastor Tonking sáb. 2025 or mazé kanun fas ói zaibói, incállah, biiznillah. Onorar self defense, ki nam buli hoó, onorar dece, defense, army hoó de íba hoçé zaibói. Kiyólla koumore ar bad dece noiya cokkor lagai kissú foicá uri loibolla buli NUG ttú zedún háwa dito sór, manúiccún táibo né Arkanor mazé, kissú Malaysia golibói, kissú doriyan mori zaibói, yá mori zargói no ni? Mori zargói no ni? Arkan háli ói zargói no ni? Aijja Arkanor mazé engori zulum gorédde onora, ki onorar maincé, onora zar loge miliyóre dece, ki nam buli hoó, National Defense Force banaiyóre zar loge miliyóre ham goríbolla báfor. Hítara engori zulum gorédde Arkanor bútore, basai faron na, hítarare hoó na, onorar maincóre hoó na. Buzí do, mo ekka zulum no goittó hoó na, Allar waste. Mondu moze zulum no goittó hoó na, pablikore. Zulum no goittó hoó na, mana goró na onora. Yián kiyólla no goró? Iri kiyólla di raikkó, añárar Mastor Tonking sáb? Báiyain, añárar pablik báiyain, iín hókkan hoóidde. Iín hók hotá báiyain. Hono aijja attack gorídde no. Koumor bútore ettela farba cúru gorédde. 90, 95% ARSA re support gorér. Onoráre support goríbo né? Onoráre support no goillé onorá NUG loi miliyóre, zibá National Defense Force banaibólla buli hoóre, ze zaga zaga zaiyóre, ze solla mocuwara gorór, baade refugee camp ot ettefakor abas tulabor, añárar mozolum báiyain ókkole kissú no zane. Ettefak hoilé beggún fol ói zagói. Mohor onorá hákikot practically ettefakor abas dódde no óiba. Onorár bútore defense force banaibólla buli hoóre ettefak goittó sódde. Iín onor galottú 12 zonor bútore hoiyé de hotáre aññí hoóiddi. Toi onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír báiyain. Toi añárar pablik báiyain ókkol onorá báfi soó, attack ó, attack ó muá no zaiyó. Tonking ó añárar bái, añára yó onorár bái. Añára yó Rohingya uggúa. Añárattú hoóibolla hók asé. Rohingya hísafe zanai dibolla hók asé. Yían onorá miyontú zanai diya giyé, onorá maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, noujuwan ókkol buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.